A da godine više nisu prepreka za mnogo što dokazuje i 80-godišnja Rekovčanka Jovanka Ostojić, koja je na aerodromu Davidovac kod Paraćina skočila tandem padobranski skok sa instruktorom sa visine od 3000 metara. Prvi let padobranom jedne 80-godišnje žene zabeležen u Evropi. Jovanka Ostojić bila je veoma raspoložena posle leta koji je trajao 7-8 minuta. Bila sam ptica jedno vreme. Iz ptičje perspektive vi ste mravi bili prema meni. I sad mi je jasno ona krilatica padobranska koja kaže: samo padobranci znaju zašto ptice pevaju. Ja sam jedno vreme bila ptica. Za redak i veoma hrabar padobranski skok Jovanku Ostojić pripremila je bivša srpska šampionka i reprezentativka Svetlana Simić. Pre 10 godina na istom aerodromu kod Paraćina sličan skok izveo je tada 76-godišnji pukovnik Stojan Jović, bivši komandant 63. padobranske brigade iz Niša.